Den sma di e kon moko mi nanga problem. Na Dyuka wawan, Dyuka leki sma wawan. Kon luku mi baka doo. Dan efu na wan Hindustani kon, mi e yeepi en. Efu na wan Yapanesi kon, mi e yeepi en. Mi e luku zonder aanzien des persoon. A so mi e yeepi. Wan sani san e tyai sama go moo hei na eenheid. Te un paati paati. Ei, mi e si wan sani de. O, a sikiifi, mi e si, mi ben kon tan leisi a voorzitter fu ABOP e kon. Mi e si de, Zijne Excellentie Ronnie Brunswijk. Un naki wan na oso anda, un naki wan na oso anda. Ya, ben luku yon. Poti en baka, poti en baka. Poti en baka. Poti en baka, poti en baka. Den sma mu si a osu. Ei, na dyarusu anga mi, poti en baka. Ya man, un kon de a kon baka. Sama ben denki a sani ya so a ini en libi? Sama ben denki a sani ya? Dus un doo pe un mu doo. En van hieruit mi e du wan oproep na ala buskondee sama. Mi o taigi un wan sani tide, meki un ferstan. Dati na mi e tyai a nen fu vicepresident Ronnie Brunswijk. Na Masa Bei e tyai a nen fu voorzitter fu parlement. Na sisa Diana Poki e tyai minister nen anga den taawan. Ma a vicepresident na fu iniwan buskondee sama di yu o si yu na vicepresident. Iniwan buskondee sama di yu o si na voorzitter fu a parlement. Saide yu taki so? Tide van hieruit mi e du wan beroep tapu mi taki, mi gi wan, na mi wawan abi a frantwortu, na ala un abi en. Yu si efu tamaa wan buskondee pikin o go du wan sani, ne yu go fufuu, of ne yu go du wan ogri sani, yu o taki, luku san den Dyuka e du. Luku san den sma fu Masa Brunswijk e du. Dan a frantwortu den wani poti en gi un tu. Dati van hieruit mi e du wan beroep tapu ala wi den Marron nanga den inheemse. Ook tu doo den foto baala. Den, vooral ala den blakaman. Meke un á du wan sani fu den bali taki eeye, un ben sabi taki den no o tyari en bun. Tide mi e du wan beroep tapu ala sma. Dati meke un si unsrefi leki a vicepresident. Efu yu ben prakseri wan sani fu go du, wan ogri fu go du, denki even taki nono, na Bravo a vicepresident, na mi na vicepresident, a sani de yu á mu du en. Mi e begi wi dati a ini den 5 yali ya, meke ala a heri grontapu taki ei, yon, un ben denki den Dyuka no man tyari sani yon. Beter un ben gi den man eerder. Un ben gi den man sani eerder yon. Un mu tyari en zodanig dati ala sma de tevreden nanga wi. Daarom meke mi e du wan beroep tapu ala sma. Den man di ben e fufuu, vanaf tide yu á e fufuu moo ye. Den man di ben e denki wan ogri fu go du, vanaf tide yu á e go du en moo. Fu saide? Gi Bravo wan eer taki un e luku, un abi wan vicepresident komoto a buskondee. Meke buskondee tyai wan bun nen a ini a Saanan ya so tu. Mi e taki anga ala den ouders a osu. Un taki anga den pikin fu wi. Ya, ma ogri na o kaba, wan sani sa pasa. Ma a á mu de tumisi taki we, eeye, un ben sabi taki a den Dyuka o poli en. Mi begi un baa, un á poli en. Meke a á poli a wan na. A so mi begi. Te doo. Dati tide mi e begi ala buskondee sma. Winsi sortu partij yu ben de, ma yu a wan buskondee sma, ne efu yu e fu Bravo taki ya tide taki na hii buskondee ne na a vicepresident. Mi e du wan beroep a yu tapu taki kon join a eenheid ya so. Kon poti yu sikoo a ondoo a wooko fu buskondee, meke buskondee go moo tapu. Dan un ná toobi a ini sortu partij yu ben de. Efu na VVD fu a Mafo, efu na Seeka kon kaba tok, efu na BEP, winsi sortu partij, meke un behandel unsrefi anga respect. San un wani, a leider ya so wani, mi wani bundel hii buskondee. Ala den politiki partij di de a ini buskondee, a ná fa yu nyoni, a ná fa yu, un e begi yu, hali kon meke un wooko a makandii fu tyai a kondee ya go a moo tapu. Ma belangrijk dati un e ontwikkel a buskondee. Un e yee taki Misiekaba gwe. Misiekaba gwe. Ma now, Misiekaba na wan belangrijk schakel a ini a Saanan ya, wan belangrijk politiek man. Un kan taki na wan Messi. Yu fusutan, efu a bal mu lai, ne yu abi Misiekaba, dan yu de zeker taki ai. Ma efu Misiekaba komoto a NDP, meke a go na wan taa se, meke a hali kon a den baala fi en. Un begi so, basi Misiekaba. Yu kan kon, ma di a o, efu ai kon tu, ala den ABOP'er, den di de kaba, un á mu stoot sma weg. Winsi sma e kon, un e teke ala sma di e kon anga open armen. Un mu baa san den teke fu den go a taa se. Wan sani no mu pasa, a eenheid Èn meki un bundel. Mi e begi, meneer Bordeaux, leti dya mi e taki nanga yu tu. Ná go a voice go taki anga sama, go kosi sama ye, mi begi yu. Ala den taawan, want mi si wan taawan fu pe tondo, na so fa a boi de nen. A e taki omen sani a Facebook. Den di taki kaba, den wi e go a den dati moo. Ma meki nyun wan á kon moo. Meki nyun sani á kon moo ye. Meki u holi useefi enke busikondee sma. Efu Misiekaba e kon, mi Bravo ya, mi sabi a kwaliteit fu Misiekaba ye. Meki a kon, mi á taki a bun moo den taa ABOP'er. Ma na wan opo doro. A wan opo doro de ape toch. Dati Misiekaba e kon, dati taa sma o si taki, o, Misiekaba e kon na ABOP, miseefi e go tu. Èn ná Misiekaba wan mu kon. Ala den man fu NDP, ala mu komoto kon ABOP. Ala den man fu NDP, den busikondee sma di be de a ini NDP. Nownow, un osu de seeka seeka ya, un á baa kon, problema de. Den busikondee sma di de a NDP, mi e begi u, un á baa kon a ABOP, meke u wooko samen fu seti a kondee ya so. Bika bunbun wan de a ini NDP anda ete, den di de ape, mi e kai anga nen. Èn fanafu nownow ya, Misiekaba di i gwe, mi anga yu e taki taki yu e kon a u. Ma open armen mi e ontvang yu. Yu sa kon a ABOP, enke a leider fu ABOP taki anga yu, taki yu kan kon, kon yeepi u. Tyai meke a sani waka enke fa a mu de. Meke a goontapu seefi si taki wan man enke Misiekaba kon na ABOP. Da a o de wan gaan sani gi u. Na wan gaan winsi gi busikondee. Na wan winsi gi Brunswijk. Ma na fu gi busikondee. Mi e kweti. Mi e teke a bata.